Doctora, se la pasa roncando toda la noche, hace unos ruidos súper extraños y además yo pienso que a veces como que deja de respirar. Ojo con esos síntomas. ¿Por qué? Porque son síntomas de apnea obstructiva del sueño. ¿Eso qué? Son paros en la respiración. Entiendan que eso es como que alguien te agarre, te ponga una almohada encima durante la noche y no te deje respirar. Eso impacta directamente sobre la salud y nosotros tenemos la solución. Si quieren más información, por favor no dudes en contactarme. Yo soy la doctora Alexa y estoy aquí cuidando su salud.